Alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqq itu. Wahdaniyat. Nah, ini. Wahdaniyat artinya asa mustahil berbilang. Berbilang itu kada layak lawan Tuhan. Itu dinafiakan dengan wahdaniyat. Amalannya, walaupun wahdaniyat terbagi kepada tiga, ada satu kaul ampat. Wahdaniyat bidzat, menafiakan dua kam, muttasil munfasil. Menafiakan mana, tauhidul wahdaniyat sifat menafiakan dua kam jua. Ya kan? Nah, ada lagi nang madahkan apa, tauhidul asma, ada jua pulang wahdaniyatul asma. Ada nang madahkan pulang wahdaniyatul af'al, jadinya ampat. Ada nang tiga aja, asma ditinggal. Jadi zat, sifat, asma, apa af'al, mintu aja. Nah, kalau di af'al sini menafiakan satu, yaitu menafiakan anu apa tadi, kam munfasil. Munfasil. Artinya bahwa selain dari Allah tidak ada berbuat sesuatu apapun. Maka amalannya, setiap kejadian apapun di diri kita atau di lain, hendaklah urang nang sudah tahu di wahdaniyah memandang dengan imannya bahwa ini fi'il Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar urang bahari, kalakuan Allah Ta'ala. Ujar urang bahari. Kaya itu. Tapi ini tauhidnya lah. Nah, fikih lain pulang, nang haram tetap ditinggalkan dan kawalnya, ya subhat dah. Nang halal tetap digawi. Ya kah? Wajib dan sunat. Hati-hati ta, jangan di sini aja. Semua fi'il Allah, menyuntan fi'il Tuhan jua, membunuh fi'il Tuhan jua, berzina fi'il Tuhan jua, korupsi fi'il Tuhan jua. Bah. Salah banar itu, tu ngarannya taraup. Kada tasawuf lagi. Maka di sini nang banyak nih, nang guru-guru melajari di pendulangan, nang melajari di desaan, banyak maka ini nih. Di af'al sini lalu taraup tadi pang. Kada ada lagi batas halal haram, kada ada lagi. Di wahdaniyat af'al sini nang dijaga. Tujuannya kada apa-apa, selamat tadi pang hati. Pabila sudah nang sumbahyang misalnya memandang af'al Tuhan, lalu kada ada lagi nang rasa sorong itu, kada ada lagi. Selamat kada? Hah? Hah? Kada ada ria, kada ada ujub napa-napa. Membaca kitab, nang istilahnya jadi guru maajar, kada ada lagi nang itu ini tu kada ada. Nang cagar managih-nagih tu. Kalau pang bah tanggal 25 managih, iya kan? Managih bayaran nang sabulan maajar kada ada. Urang nang kada marasainya di dalam kebatinannya minta, di dalam ma'rifatnya itu. Kaya urang nang artinya baobat jua tu lah, marasa sorong kada tamasuk pagawai. Kan urang pagawai itu nang saban bulan gajinya dipotong, ya kah? Dikumpulakan gasan baobat. Ya ngaran askes. Jadi itu dikumpulakan, imbah itu kada tahu di apakah siapa-siapa pegawai nang garing atawa bininya anaknya boleh memakai askes tu duit tadi. Pahamlah? Mun inya kada memakai, inya kada garing, nang lain kawalnya memakai. Tapakai git kawal nah. Lamun saurang ni kada nang pegawai negeri, ya kan? Lalu anu dipenderi urang supaya baobat memakai duit, tapakai git siapa? Hak urang nang ini, aku nang disariki urang ikam. Ada urang Martapura nang sarik banar lawan aku gara-gara nang ini. Ada aku madahkan nang sabujurannya aja, mun kada hak sorong tah, baapa sorong maambilnya? Lamun yang di dalam ibadat, kita memandang fi'il Tuhan cucuk banar, saudara. Sumbahyang, puasa, ya kalo, baca salawat, badoa, istighfar, bazikir, maajar, ya, tafakur, musyahadah, muraqabah, itu semuanyaan fi'lullah. Supaya bujur-bujur ikhlas. Itu pang tah. Jangan ada Akuan itu nah, artinya nang akuan itu jangan ada, pangakuan itu nah jangan ada. Dalilnya apa semalam? Apa semalam? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ya, kalau semalam, ya, kalau lah. Dalilnya semalam itu. Nah, jadi sudah tuntung lima sifat salbiyah, qidam, baqa, mukhalafah, qiyam, wahdaniyah. Amin, Allahumma amin. Aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, dan minta doakan mudah-mudahan Allah memanjangkan umurku di dalam sehat afiat. Al-Fatihah. Iya, kan? قل الله لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول تمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا حبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين، العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا إلى روحي سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وجدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين. وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق المئة سنين بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، وأن الله يرزقنا وإياهم حسن الخاتمة في خير وعافية، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب برحمته وكرمه على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدارين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sifat yang ketiga dari empat bahagian dari 20 sifat yang wajib bagi Allah, yaitu dinamakan sifat ma'ani tujuh. Arti sifat ma'ani yaitu tiap-tiap sifat yang maujud. Maksudnya maujud di sini, apabila dibukakan hijab atau dinding, niscaya bisa dilihat. Yang berdiri sifat itu kepada zat yang maujud, zatnya itu tadi, mewajibkan zat itu bersifat akan sesuatu hukum. Jadi, karena sifat yang maujud ini berdiri kepada zat yang maujud itu, maka mewajibkanlah sifat itu bersifat sesuatu hukum. Maksud daripada hukum di sini yaitu sifat yang diberi nama maknawiyah. Pahamkah? Ambil contoh sedikit, kudrat. Karena kudrat ini sifat Allah, berdiri kepada zat. Nah, Allah kan maujud, ya kah? Ya kah? Wujudnya Allah itu kada bisa dilihat karena ia adalah hal. Kemudian bersifat dengan kudrat. Kudrat ini sifat ma'ani. Artinya bahwa kudrat ini bisa dilihat kalau dibukakan hijab. Karena dia disebut sifat yang maujud, bukan hal. Itu bedanya. Lalu karena kudrat berdiri kepada zat, maka zat itu diputuskan keadaannya bersifat kudrat. Jadi qadirun. Ya kan? Qadirun. Timbul qadirun. Seandainya tidak ada kudrat berdiri kepada zat, tidak soh dikatakan zat itu yang berkuasa. Kada bisa. Nah, karena sifat kuasa ini ada pada zat, maka zat itu disebut yang berkuasa. Menurut ilmu tauhid, termasuk dalam wahdaniyat bis sifat, bahwa yang bersifat kudrat ini hanya Allah. Maksudnya, kudrat ini artinya kudrat nang memberi bekas. Kudrat nang memberi bekas itu hanya kudrat Allah. Paham lah? Kalau makhluk disebut mempunyai kekuasaan, maka namanya sama, tapi keadaan berlainan jauh bedanya. Kudrat Allah memberi bekas, kudrat makhluk sama sekali tidak ada memberi bekas sedikit jua pun. Itu bedanya. Jadi kalau disebut siapa tuh nang anu di Amerika wahini nang dingarani Dajjal tuh siapa ngarannya? Siapa ngarannya, Bupati? Dajjal nang wayah ini. Ban? Ya, bubuhan napa kah nang muhanya kaya warik gitu. Tatayakan lawan warik mirip. Nang ujar perkiraan urang nang katuju mangira-ngira. Inya judulnya sedikit aja, bapak-bapak ai. Sedikit aja judulnya itu. Urang Islam berpecah belah, urang kafir bersatu menjadi perampok dan pembunuh dan pemerkosa. Nah, sedikit aja judulnya. Urang Islam berpecah belah, urang kafir bersatu di dalam, pertama, merampok, maambil duit urang. Nang kadua, membunuh. Ya, berapa kananakan nang dibunuhnya lawan bom, berapa bebinian, berapa nang masih di parut bayi, berapa nang rahat menyusu. Lawan anu, mebor urang, memperkosa tadi nah. Nah, itu tak. Maklumlah, beberapa hari di padang pasir kadada bini, tapaksa. Mun ada urang-urang nang pina tuha-tuha sadikit kada masalah. Bor terus. Itu perhatikan kata-kata kita tadi bahwa umat Islam berpecah belah. Nah. Pahamlah? Urang kafir bersatu, buktinya PBB kena penyakit lumpuh. Bah kada badaya. Karena anu teh Annannya kan kafir. Ya kan? Ha? Mbah itu Perancis. Perancis kafir jua. Mbah itu pulang Inggris Kafir jua. Mbah itu su Emir ketuanya. Mbah itu su Jepang. Kafir semuaan kalo. Nah, jadi dimapa anu su Anan handak manangati su Jos lamun anu kalah pamor penyakit lumpuh. Kada kawa bedaya. Lalu handak mamatii ka urang Islam. Apang urang Islam ni lamun disuruh, "Eh, urang Islam jangan beranak lagi nyawalah, supaya kurang itungan," kada mau. Siang malam baulah anak banih urang Islam. Jadi kada kawa anak sedikit, bebanyak terus. Maka tujuannya supaya sedikit. Dimapa mun sudah kada hasil jua, ditembaki ja. Mun ditembak matian, jadinya kurang itungannya. Itu ujar aku pang lah. Itu pengamat nang paling bungul ta. Tapi kenyataannya kaya itu. Coba ja lihati kena limbahnya Irak ini nah. Kadada nang mahaur-haur inya, habis kena di Irak situ nang Islam nih. Minyak Irak diambilnya, dirampasnya kalu ngarannya. Babiniannya kena dihantuknya. Paham lah ikam ta? Ha? Ya kan? Hanyar pulang kena ke sebelah, sebelah kiri ke sebelah kanan kah? Iran pulang. Nah, hantuknya pulang, inya sudah anu, gonol-gonol bisi bom urang lain kada bisi, malah kada boleh urang lain bisi. Nang bisi suruhnya hancur, inya baulah saling ganalan mahantam lawan urang nang sudah. Coba pikirakan ikam. Urang bisi sanjata disuruh hancur, limbah surang urang mahancur diserang pulang, gagilaan banar. Dasar kadada manusianya lagi tuh, buas bujur-bujur binatangnya lah. Nah, lawan tuli pulang, saduniaan bapandar macam-macam, inya kada mendangar. Hah? Harayan nang bolot, bolot kan ngarannya nang di TV tuh. Inya banyak urusan duit lawan babinian dangarnya. Lamun nang lain, inya ke kanan, urang ke kiri. Urang ke kiri, inya ke kanan, ada kalu bolot ngarannya. Hah? Nang loco tu pelawak. Ada nini kada mendangari lalu lawan pandar urang. Pambunuh, ada kegampangan pambunuh. Banyak sudah dijajah, tahu kan arti menjajah tuh. Mun sudah dapatnya menguasai hak milik inya, harta urang nang dijajah tadi. Irak lamunnya kalah, samunyaan tanah di Irak tuh inya ampunnya udah. Lawan minyaknya apa, nah inya ampunnya udah. Mbah itu hanyar ke Iran pulang, mbah ke Iran hanyar kena ke Libya, mbah ke Libya hanyar kena ke Saudi Arabia. Limbah itu hanyar ke mana ke pulang, kada nyambung lagi, hatiku kada melihat lagi. Ngan situ jua jangkauan hati. Iya, kita bisi internetnya terbatas. Karena baterainya kada tapi kuat. Suak baterainya. Ringkasnya tujuan-tujuan si iblis, nya iblisnya iblis nang bahari itu jua. Kalu pang iblis nang hanyar kada, nang bahari jua. Sebab kada tadangar iblis nitu opname di rumah sakit. Aku ni sudah jua lah di Banjarbaru pernah, Banjarmasin sudah, di Surabaya sudah, rumah sakit deh. Jakarta sudah, Singapura sudah. Kada tadapat iblis nitu nang opname atawa memeriksa, kalu pang periksa darah, check up kada pernah. Jadi kada terlihat garing iblis nih. Musuhnya Nabi Adam. Sampai ka mati Nabi Adam dah disuruhkan iblis minta ampun lawan Nabi Adam, ya kada takut. Daripada karasnya lagi hidup aja unda kada hapal sujud, apalagi sudah mati maginnya unda kada sujud. Kaya urang wahini jua, lagi hidup aja.